Marbaq de marbaq, tsawrpov-ir tsawrpov-ir, iqnan laer daqyan tiq ghaq maqdzawr nga-aer aqgar ir jir nga-ir. Marbaq ni maqanq dov nya. Haer, ardov, marbaq yeur mar lor marbaq. Marbaq laq? 30 baf daef mae tiqsiq-eu. Marbaq maqdov ler nga marbaq mae-a. Marbaq mae ler, tiqsiq-eu 30 30 maqpoeq-a de. Arlor arnar poeq nga-aer. Aqgar poeq nga ler 30 baf nar. Haer maeqshiq yur-aer lawq. Awq, haer laer, smrsiq tiq yar za mae. Smrsiq tiq yar. Tiq yar baf. Za mae. Awq, ya mae ya mae ya mae ya mae. Ardov muiq-eu mirnae smrsiq tiq yar nae geuf nae de. Ardov muiq ardov muiq-aer. Tiq yar baf de haer. Aqgeu siq tiqsiq yur tawq-eu. Ardov muiq la pyawq naq tsaq-ir mirnae. Lawr lavka lavpyawq ni aqcawq dov sar maqsawr ni. Nawr yawmuiq mir-aer ngar khawf ni yamuiq naeq nga lawr. Lawr guiqlanq ma de. Yawmuiq-anr bi za lawq. Yur-ir yur-ir. Gar jav nga shuq tsov jeq gar jav nga. Ardov muiq-eu-aq, haer, lawr tar ardov muiq-aq tiq ghaq par dur-iq. Ngeur ma. Nawr nga iqnan, iqnan, 10 baf yawqngaer par nga siq le. Sarlaer nga.